Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Motorera ine wakua,
rwa Ngai indere na ruo idaga ndithikire ngoro itari na thayu mushayo nijayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende
Jesu wegekeno gyakwa Jesu wegekeno gyakwa Todo nowe kwega Jesu wegekeno gito Jesu wegekeno gito Netwagotea baba Jesu wegekeno gito Todo nowe mwega O katodhiage nawe O katodhiage nawe Gaiwe O katodhiage nawe Todo nowe mwega Jesu noe hinya wakwa Jesu newe inya wakwa hinya wakwa Gai Jesu newe inya wakwa Todo nowe kwega Yo katodhiage nawe Yo katodhiage nawe Yo katodhiage nawe Todo nowe mwega Jesu niwe nayo wako Jesu nawe dayo wakwa Jesu niwe dayo wakwa Todo nowe mwega O katodhiage nawe Yo katodhiage nawe Gaiwe hinya Yo katodhiage nawe Todo nowe mwega Jesu niwe onio wito Jesu newe onyo wito Jesu newe onyo wito Todo nowe mwega Yo kenie negohona Yo kenie negohona Todo nowe mwega Hallelujah Jesu niwe nayo wakwa Jesu niwe nayo wakwa Todo nowe mwega Yo katodhiage nawe Yo katodhiage nawe Todo nowe mwega Jesu newe nayo wito We worship you Jesus We worship you, Jesus. Nitwagutia muno Gai.
Arĩ kiumia gĩkĩ mũthenya wa mbere wa kiumia kĩrĩ tarĩki 3 mweri wa 4 mũtũra muoyo twagũcokeria ngatho twagũtĩa hwainĩ ũngĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũma tuone mũthenya ũyũ wa Monday arĩ tarĩki 3 mweri wa 4 twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Ni aingĩ matiakendire ama ni wengi wangependa kuona tumefika siku hii leo. Ni wengi walitaka mioyo yetu ishe, bali Mungu umetupa nafasi siku ya Jumatatu ya siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante, tunashukuru jina lako, tunainua jina lako Yesu Kristo. Tunakwambia ni asante kwa jioni njema umefanya tupatane Yesu Kristo. Ulikuwa na sisi tangia jana, umekuwa na kila mmoja wetu katika boma lake Yesu Kristo. Tunakwambia ni asante kwa sababu ya kuprotect sisi wote. Tunakwambia ni asante nyodo wa protection yako, nyodo wa ugiteri wako, nyodo wa umenyereri wako, nyodo wa kutuigana thayo. Tunakwambia ni asante maana kuna mwingine kama wewe. Tunashukuru jina lako, tunainua jina lako tukisema kuna Mungu mwingine kama wewe. Uimidiwe na hata uinuliwe ndani ya mioyo yetu. Tumekualika ndani ya show hii ya siku hii ya leo ama jioni hii ya leo Yesu Kristo, tukiomba uwepo wako, tukiomba nafasi kwa wingu wako, tukiomba nafasi katika anga lako Yesu Kristo. Tunaomba nafasi katika spirit zote ambazo zinaongea katika anga. Tunaomba nafasi katika spirit yako Yesu Kristo. Tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba kulindwa na wewe, tunaomba Jehova Jire kupelekana na kadri na mapenzi yako Yesu Kristo. Tumekualika katika show hii ya diainetiku cia gũgũthathaiya we. Reke tũgũthathaiye na ma na ũthingu Ngai. Twahoya tu twarana hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya tu ũtugi waku na favor yaku. Nĩ tũĩ Monday nĩ mũthenya wa mĩnoga mĩingĩ mũno, no twahoya tu tũgũthathaiye urutete minoga thĩinĩ witũ, urute minoga thĩinĩ wa meciria maitũ. Eheria meciria maitũ kũnoga, eheria ngoro citũ kũnoga. Twahoya tũgũgũthathaiya na ma na ũthingu na ũhoro wa ma. Twagũthaitha tu hwainĩ wa ũmũthĩ ũkĩũtũrane hamwe na ithuĩ, ũkĩũgũthikĩrĩrie makaya maitũ muthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya. Twahoya tu princess yaku itwarane hamwe na ithuĩ. Twahoya tu ũtugi waku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twahoya tu Mwathani ngoro citũ na meciria maitũ matwarane hamwe nawe. Reke tũtuĩke twĩ thĩinĩ wa mũbango waku Ngai. Twagũthaitha Monday ya muthenya ũyũ wa ũmũthĩ ya tarĩki 3 muthenya wa mweri wa 4. Twagũthaitha tu Ngai, we ũtũmĩte tuone Monday ya muthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wĩna gĩtũmi kĩa ithuĩ tuone Monday ya ũmũthĩ. Twahoya tu ũkĩhũthĩre ngoro citũ, ũkũhũthĩre meciria maitũ, ũkũhũthĩre mĩĩrĩ itũ, ũkũhũthĩre moko maitũ, kanua gaitũ, maitho maitũ. Tũgũthathaiye we Ngai, twagũthaitha tu. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ithuĩ tũrangithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twagũthaitha tu twarana hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ.
tukihoya presence yaku itorane hamwe na ithuĩ, tukihoya tu tugi waku wa magegania Ngai kugerera nyĩmbo ciaku cia gũgũthathaiya, ukorwo waranĩria hamwe na ithuĩ kugerera nyĩmbo, kugerera mahoya marĩa tũgũgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũkũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Jesũ Kristo. Twarana hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, twagũthaitha tu hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tukihoera mwĩrori witũ o harĩa arĩ, ũyũ turatwarana hamwe nake, turanyitanĩra hamwe nake kugerera thimũ yake, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Theophilus TV, twamũhitha moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmũtũmĩra na ũtugi wa magegania, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ngoro ciao na njĩra nene, ĩtĩkĩra kũringa ciama thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa ũtungata wao, thĩinĩ wa mawĩra mao, nĩ ũndũ wĩ mũtugi Ngai. Twahoera platform ĩno ya Theophilus TV moko-inĩ maku Ngai, twamĩkava na thakame ya Jesũ Kristo. Wewe ndiye ambaye umetupa chance katika anga lako kugerera riera rĩa kũmũtũra muoyo, ũgatunengereria TV ĩno tukwambararie wetu na tũgũthathaiye wetu Ngai. Tora tu ũhithĩte TV ĩno moko-inĩ maku, tora tu ũtwaranaga hamwe nayo, we nĩwe ũĩ ũrĩa we ũmĩfinance kugerera njĩra ciaku nene mũtũra muoyo. Sisi tukiulizwa hatuwezi tukaelezea vile ambavyo inavyolipiwa, mbali wewe ndiye ambaye unaijua tu. Gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Ngai. We niwe ũgĩtũmi gĩa ũtũnengere platform ĩno, we niwe ũgĩtũmi gĩa ũtũnengere TV ĩno ya Theophilus ya gũgũthathaiya tu. We twahoya tu twarana hamwe nayo, twarana hamwe nayo Ngai, mahali ambapo pana mazito kuja ukaweza kuyatatua, mahali ambapo inafika inaonekana ni kama haitawezekana tena, kuja utafute njia ama utengeneze njia ikiweza kuonekana inawezekana. Yesu, wacha Mungu kaweza kuwa wewe ndiye ambaye unazidi na utazidi kuiprovidea, utazidi kuendanisha pamoja nayo. Twahitha tu atongoria a TV ĩyo moko-inĩ maku, ĩrĩa we wĩhokeire TV ĩyo moko-inĩ ma ndungata ciaku, twacihitha moko-inĩ maku Ngai. Arĩ Archbishop John Githire, arĩ Bishop Rachel wa Kuria mũtũra muoyo, twamahitha moko-inĩ maku Ngai ndungata icio. Thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe nao, thiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, thiĩ na mbere na gwĩkĩra ngoro ciao hinya, thiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai wao na njĩra nene mũtũra muoyo. Ni wengi walitaka wafike mwisho ama waanguke, mbali wewe Mungu haujawahi fikiria, haujawahi taka maombi yao yafikanie Yesu Kristo. Tumeficha mioyo yao mikononi mwako, tumepatiana mioyo yao mikononi mwako, kazi zao za mikono yao tumeficha mikononi mwako Yesu Kristo.
huduma ambayo umeweka ndani yao tumeificha mikononi mwako Yesu. Wewe ndiye ambaye unaweza ukawapa ulinzi ule ambao unafaa. Tumuomba tu ukiweza kuwatumia malaika wako wa upendo, apelekane pamoja na wao, malaika wako wa kuwafungulia milango mahali ambapo wamefika kumefungwa milango, ukiweza kuwapa malaika wako wa kuwafungulia milango yote. Mahali ambapo wanafika wamewekewa mitego na adui zao, ama wamechimbiwa mashimo, ndivyo waanguke ndani. Wacha Mungu ukiweza kupelekana pamoja na wao, ukiweza kuwatumia malaika wako wa kuwazibia ile mishimo ambayo umechimbiwa, ukiweza kuwa pamoja na wao Yesu Kristo. Wewe ndiye ambao unajua huduma ambayo umeweka ndani yao. Zidi kuipanua, zidi kuisukuma iendelee kuenda mbele. Zidi kuwakisha moto ndani ya huduma zao. Tumekuomba jioni ya leo, pelekana pamoja na wao Yesu Kristo, kuwa pamoja na wao Yesu Kristo, endanisha pamoja na mioyo yao. Maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Kama hatujasahau, tunakwambia ni asanti kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Kulikuwa kumepangwa mipango mingi siku hii ya leo, kuwe na umwagikaji wa damu wa madhabahu mengine ambaye yanaitisha damu. Mbali kwako wewe Yesu, hauhitaji damu ya mtu ndivyo ubariki wale wengine. Hauhitaji binadamu watolewe kafara ati ndivyo ulinde nchi yao. Wewe hauhitaji damu ya binadamu yoyote kutolewa kafara ndivyo wewe uumbwe, ama ndivyo wewe uabudiwe. Tunakuambia ni asanti kwa sababu ya kunena kwa njia kubwa kupitia viongozi wetu. Tunakuambia ni asanti jioni hii ya leo. Tunakushukuru Yesu. Ni kafara kubwa ambayo umeizuia ifanyike siku hii ya leo. Ni madhabahu kubwa sana umekataa yapandwe katika nchi ya Kenya siku hii ya Monday, ikiwa tarehe 3 mwezi wa 4. Tunakuambia ni asanti. Hatujui tungepandwa kwenye madhabahu gani siku hii ya leo. Hatujui msingi ambao tungewekewa kwa madhabahu ambaye ingewekwa siku hii ya leo, bali haukukubali. Si kuomba kwetu, si kunyenyekea kwetu ndio imefanya utusikie maombi yetu, bali ni kupenda kwako wewe Yesu Kristo. Umefanya kupenda kwako wewe, umwagikaji wa damu ukakosa kuonekana leo. Tunakuambia ni asanti. Zidi kupelekana pamoja nasi, zidi kuendanisha pamoja na nchi yetu ya Kenya, zidi kuendanisha na mioyo ambayo inakuhitaji katika nchi ya Kenya, hata mioyo ambaye bado haija kujua. Wacha ikeza kukujua wewe ni Mungu
ndani ya nchi ya Kenya na dunia nzima. Tunakuambia ni asante Yesu. Tunakushukuru na tunakuambia ni asante. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo. Na uzidi kupokea sifa na utukufu ndani ya nchi ya Kenya. Tunakuambia ni asante. Zidi kuweka mawazo yetu maarifa. Zidi kutupa maarifa. Zidi kufanya tuone kile ambacho hatuko tunakiona katika nchi ya Kenya. Zidi kufanya tujue kile ambacho hatuko tunajua katika nchi yetu ya Kenya. Fungua macho yetu ya kimwili. Fungua macho yetu ya kiroho. Tunakuomba Yesu, usituache katika giza. Njoo ukue mwangaza wetu. Tunakuomba Yesu jioni hii ya leo. Zidi kutia mioyo yetu nguvu. Zidi kupelekana pamoja na mioyo yetu. Zidi kupelekana pamoja na familia zetu, tumezikabidhi mikononi mwako. Tunakuambia ni asante. Tunakuambia ni asante. Jioni hii ya leo siwezi nikakasahau kukuambia ni asante kwa sababu ya watumishi hawa ambao umeweka huduma ndani yao. Hata kukionekana miaka yao ni ndogo, ni asante kwa sababu ya huduma ambaye umeweka ndani yetu. Tukiitanisha na jina ya vijana, tunakwambia ni asante kwa huduma ambayo umeweka ndani yetu. Ni wengi wanatamani kuwa na huduma kama hii, bali wewe ndiye ambaye unapea mtu huduma. Wewe ndiye ambaye unaiweka ndani ya mtu wakati ambao unaofaa, na siku ambayo inaifaa, na mwaka ambao unaofaa. Sio mtu utafuta huduma hii, bali ni wewe uiweka ndani ya mtu. Sisi tunakwambia ni asante kwa sababu ya kuiweka ndani yetu, na ifanye kazi ambayo umeituma ndani yetu ifanye. Tunakushukuru kwa hicho jambo. Tunakwambia ni asante kwa hilo jambo. Tunakwambia ni asante kwa huduma hii. Tunakwambia ni asante Yesu. Vijana hawa umewapa huduma ya kupeana neno lako. Umewapa huduma ya kuimba nyimbo zako za kukuabudu wewe. Vijana hawa umewapa huduma ya kunyenyekea miguuni mwako kukuomba wewe. Vijana hawa umeweka huduma ya kupiga vyombo ambazo umezipa katika kanisa hizi. Tunakwambia ni asante. Tunakwambia ni asante. Tunakwambia ni asante hata kwa ajili ya kufanya tupatane na wao siku ingine. Tuliwachana na wao siku ikiwa ya jana. Umefanya tupatane siku ingine ya leo wakiwa wazima. Hakuna yule ambaye anaumwa na mwili mahali popote. Yesu Kristo, tunakwambia ni asante kwa afya nzuri ambayo umetupa, kwa uzima wa mwili ambao umetupa. Ni asante Yesu.
Kuna wengi tuliachana jana, ama kuna wengi walikuwa wazuri jana. Wewe ndiye ambaye umefanya tu bado wasione siku hii ya leo, kwa sababu wewe ndiye ambaye unapeana uhai, na wewe ndiye ambaye unanyang'anya. Wewe ndiye ambaye unapeana chance ya kuona siku ingine, na wewe ndiye ambaye unazuia mtu kuona siku hiyo nyingine. Sisi ni shukrani, tunakuambia ni asanti, tukikwambia upewe sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Nimeomba upelekane pamoja nasi hadi ambaye tutafikisha tamati wa ibada hii. Njoo ututumie kile ambacho utataka tunene. Njoo upitia katika midomo yetu unene kile ambacho utataka tuimbe. Njoo uingie kwenye midomo yetu na fikra zetu na mioyo yetu, tuimbe kile ambacho unataka tuimbe. Kama ni uponyaji unataka tuachilie siku hii ya leo, njoo uingie ndani yetu, upitie midomo yetu kuachilia uponyaji kwenye watu wako. Kama ni ukombozi, njoo upitie ndani ya midomo yetu, uachilie ukombozi kwa watu wako. Tunaomba uwepo wako utembee pamoja nasi. Tunaomba favor yako itembee pamoja nasi. Tunaomba kukubalika na wewe. Tunaomba anga lako litukubali jioni hii ya leo. Tunaomba hewa ambayo umetupa itukubali siku hii ya leo. Tunakwambia ni asanti, maana hakuna mwingine kama wewe. Na nimeomba na machache nikiamini umetusikia na utayatenda kadri na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu. Amen and amen and amen. Asante, twasema asante, asante ewe Mungu wangu, twasema asante, asante, asante ewe Mungu wangu, twasema asante, asante, asante ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu, twasema asante, asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Kiugo gĩa gũtũtongoria gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 100 from verse 1, na nĩ ngũthoma. Maandĩko maroiga, make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pastures. Verse 4. Enter into his gates with thanksgiving, and into his courts with praises. Be thankful to him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Bwana Yesu asifiwe sana.
enter his gates with thanksgiving and into his courts with praises. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Bwana Yesu asifiwe sana. Enter into his gates with thanksgiving. Tuigire hema-inĩ yake twina gĩkeno na gũcanjamũka ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa tene na tene, nĩ wa tene na tene. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor David. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, reke tũmwambararie na gĩkeno ngoro-inĩ citũ. Tuigire hema-inĩ yake twina gĩkeno thĩinĩ witũ, twina gĩkeno tũcanjamũkĩte nĩ gũkorwo Mwathani witũ niwe ũtũraga tene na tene. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingire tukenete mbere yake na twamũgoca na twamũkumia, nĩ agũcokerwo nĩ ũtugi wake wa tene na tene. Ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Worship you, Jesus. Jesus, worship you. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Tunasema jioni ya leo, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Tunaimba tukisema hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Mwambie hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana, hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hatujaona mwingine kama wewe, hakuna Mungu
makuu. Hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe, Umefanya mambo ya makuu sana Baba yetu. hakuna Mungu kama wewe, Ndio maana tunakuabudu Baba yetu. hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe, Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. Mwambie. hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. We worship you. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Igoro mono ona kore akoriku. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Otire na gotikangea. Otire gai ongetawe. Igoro mono ona kore akoriku. Otire gai ongetawe. Tokwira waino omone. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Igoro mono ona kore akoriku. Otire gai ongetawe. Otire nga Yohana tawe. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Igoro mono ona kore akoriku. Otire gai ongetawe. Tumuera. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Igoro mono ona kore akoriku. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Otire gai ongetawe. Igoro
koriku Gotire Gai ogetawe Moera Gotire Gai ogetawe Gotire Gai ogetawe Igoro mono Ona kore akoriku Gotire Gai ogetawe Gotire Gai ogetawe Gotire Gai ogetawe Igoro mono Ona kuria koriku Gotire Gai ogetawe Moire Gotire Gai ogetawe Gotire Gai ogetawe Igoro mono Ona kore akoriku Gotire Gai ogetawe. We worship you, Jesus. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Tunakwambia ni asante Yesu. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Tunashukuru kwa wema wako. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Twakwira hwaine wa umothe. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Tuthuthuria tina tukamenya wewe Gai wi wa mwanya baba Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Gotire Gai ogihana tawe. Wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. Waine wa mothe twauga baba witu wewe Gai Monene ma Nagotire Gai ogetawe. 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 Wewe Gai Monene ma
waku lemolele nangotire ongeta waku inya waku lemolele onene hiyo nope nangotire ongeta waku inya waku muera emolele nagotire ongeta waku wewe kai onenema nagotire kai ongetawe nagotire ngaiongetawe wewe Gai, tunakupa sifa na utukufu Yesu. onenema nagotire ngaiongetawe. We worship you, Jesus. We give you the glory, Jesus. Gaiwe We give you the honor. nagotire ngaiongetawe. We give you the honor, Jesus. Nagotire Tunakupa sifa na ngaiongetawe. tunakuambia ni asante Bwana kwa mimi. Wedu obiro Wewe ni Mungu ishe milele. ni obire Unapaswa kupewa sifa na utukufu. nagotire Ni asante jioni njema. ngaiongetawe. Tuone siku hii ya leo. Umefanya tupate jambo. Wedu obiro Umepata tunanishe pamoja nawe siku ni hii. Tunakuambia ni obire asante Yesu. Tunakushukuru. nagotire Tunakushukuru ngaiongetawe. jina lako Yesu. We worship you, Jesus. Tukisema hakuna Mungu mwingine We give kama you wewe glory, Yesu. Jesus. Honor, Jesus. Tunakuambia ni asante Bwana kwa ngaiongetawe. Gaiwe You are holy, wewe Jesus. ikayo tuwaini wa mhodhi. Holy, Jesus. Wewe ikayo waini wa mhodhi. Tutakushukuru, Jehova. In the mighty name of Jesus Christ. You are worthy to be Tunakupa glorified, sifa O na God. shukrani. Unastahili sifa, O Tunakupa God. sifa na utukufu Yesu. Tunakupa sifa na shukrani Yesu. Gai We give you glory. Zidi kuwa pamoja nami. onenema Moyo wangu nimekabidhi mikononi mwako jioni njema. nagotire We ngaiongetawe. worship you, Jesus. Tunakuambia Wewe sifa. Gai Tunakuambia sifa na utukufu. onenema Tunakuambia sifa na utukufu Yesu. nagotire Tunakushukuru jioni njema. ngaiongetawe. We worship you, Tunakuambia Jesus. utukuke ndani yetu. Unastahili. Tunashukuru jioni hii ya leo. Tunakuambia ni asante Bwana, kuna mwingine kama Wewe wewe. ni Mungu. Igoro lya mothe wewe ikai. You are worthy of all the Utiri praise. yogetawe Yesu Kristo. Oh, Wewe ikai. Wewe ikai. Wewe ikai. Turauga ni thengio waini wa umothe. Watu wale wengine unakubali Belongs to you, Jesus. accident zipatikane, lakini mimi nikosekane mahali pale. Hallelujah. Una sababu ndani ya moyo wangu ni kuwa uhai siku hii ya leo. We worship Wewe una you, sababu ya mimi ni kuwa uhai siku hii ya leo. We worship Wewe una you, sababu mimi kuwa nchi yetu ya Kenya. Wewe una sababu kwa mimi niko mahali hapa siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante maana kuna mwingine kama wewe. Hallelujah. Ajali ni mingi zimepatikana. Haujatakikana niwe mahali pale. Haujataka niwe mahali mmoja wa wale ambao wako ndani ya hizo. Ninakwambia ni asante jioni hii ya leo. Wewe ikai igoro lya mothe wewe ikai theni wa mutorere wakwa wewe ikai theni wa mutorere wakwa wewe ikai theni wa wira wakwa wewe ikai theni wa ciana ciakwa wewe ikai theni wa mutumia wakwa wewe ikai theni wa mutumia wakwa wewe ikai theni wa muthuri wakwa wewe ikai mwene uguo
wewe Ngai mahinda mothe Ngai kwi ũru gwi kwega mũtũra muoyo wewe Ngai mahinda mothe wewe Ngai mahinda mothe we Ngai mahinda mothe twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wewe Ngai mahinda mothe twagũcokeria ngatho mũtũra muoyo twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we Ngai mahinda mothe we Ngai mahinda mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ we Ngai tunakwambia ni asanti Yesu thĩinĩ wa ũtũũro wakwa we Ngai mwambie wewe ni Mungu ndani ya maisha yangu mwambie wewe ni Mungu ndani ya familia yangu mwambie wewe ni Mungu ndani ya wazazi wangu mwambie wewe ni Mungu ndani ya huduma zako mwambie wewe ni Mungu ndani ya watumishi wako Yesu tunakuita jioni hii leo wewe ni Mungu usiyeshindwa ndani ya mioyo yetu usiyeshindwa kwa mabaya yote usiyeshindwa kwa mazuri yote usiyeshindwa ndani ya mioyo yetu tunakwambia ni asanti tunakushukuru jioni njema tunakushukuru jioni njema tunakwambia ni asanti tunashukuru wema wako waduire mogothai ndani ya mioyo yetu otukona muthenya tunakwambia ni asanti ndoiga baba ni wega tunakushukuru Yesu baba ni wega mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako mogothai mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako Yesu ndoiga baba ngoro citu twacitha moko-inĩ maku ndoiga baba twahotha ngoro citu na kũrĩ we waduire twahitha meciria maitũ na kũrĩ we otukona muthenya ũkothamake thĩinĩ witũ ndoiga baba ni wega ndoiga baba ni wega waduire mogothaithi nĩguo Ngai otukona muthenya ndoiga baba ni wega nĩguo Ngai ndoiga baba ni wega waduire mogothaithi watuire mũthaithi ndoiga baba ni wega twakwĩra nĩ wega Ngai ndoiga baba ni wega twagũtĩĩa mũno Ngai waduire mogothaithi nĩguo Ngai otukona muthenya ndoiga baba ni wega nĩguo Ngai ndoiga baba ni wega wĩ Ngai waduire mogothaithi otukona muthenya nĩguo Ngai ndoiga baba ni wega ndoiga baba ni wega waduire mogothaithi otukona muthenya ndoiga baba ni wega ndoiga baba ni wega waduire mogothaithi otukona muthenya maria mothe ndanahoya niwikaga Ngai wako nikio ndoiga ni wega moinĩ wa ũmũthĩ mbere yaku baba gũcokeria ngatho maria mothe ndanahoya nĩ ũndũ ũtugi wa magegania niwikaga Ngai nĩ ũndũ wa wako kĩheo kĩa muoyo nikio ndoiga ni nĩ ndaiga nĩ wega Ngai mbere yaku ndaiga nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndoiga baba ni wega ndoiga baba ni wega waduire mogothaithi otukona muthenya ndoiga baba ni wega
Ndoiga baba ni wega Watuire mũgũthaithi Ũtukũ na mũthenya Twakwĩra nĩ wega marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega twenyihia magoro mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega mwĩra ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo twakwĩra Ngai nĩkĩo twoiga nĩ wega twĩ mbere yaku Baba mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega agakũhitha agakũmenyerera ndĩire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya atũmenyereire mĩeri ĩyo Baba nĩ wega nĩkũmwongereirie no Januari Baba nĩ wega ndĩire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya mwĩre nĩ thengio kĩu nĩ kĩama Baba nĩ wega igũrũ rĩa marĩa mothe wĩiga Baba nĩ wega mwĩre nĩ thengio tu ndĩire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndĩiga Baba nĩ wega ndĩiga Baba nĩ wega ndĩire Ngai witũ nĩ twakwĩra nĩ thengio Baba tũkwenda gũtwarana nawe mweri ũyũ Baba maũndũ marĩa maratumĩte thutha na maraumĩte andũ aku thutha mweri wetatũ Ngai yote tunasemania asanti Bwana pokea sifa maana ulifahamu yote Bwana tunaomba kutembea na wewe pia huu mwezi wa 4 Bwana ikiwa ni wiki ya kwanza Bwana katika mwezi wa 4 tunaomba kutembea na wewe Baba yetu tunasema ni asanti kutoka Januari mwezi wa 2 na mwezi wa 3 Bwana umekuwa mwaminifu kwetu pokea sifa Baba yetu ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya mwĩra nĩ thengio noko kwĩ mũndũ atahingĩtie Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya twakwĩra nĩ wega tu wewe tu Bwana tunaabudu tuiga nĩ wega guoya-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na bamĩrĩ citũ nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩa tũitanĩtio nao
ukamahekio. Yesu unastahili sifa na utukufu. Ni thank you Ngai. Nitogwo ni wega hwaini wa mothe. We worship you, Jesus. Ni ndu wa bururi witu. Twakwira ni wega tu Ngai. Oh yes, Jesus. Ni thank you Ngai. We worship Watutuire you. aguthaithi tu. We worship you, Jesus. Guthaithanira na bururi uyu mutura muoyo. Oh yes, Lord. Watutuire aguthaithi tu Ngai. Yes, Jesus. Tuthaithanirire aria twitanitio nao, Niguo Ngai. aria tucaranĩirwo nao, aciari aitu. Niguo Ngai. Yes, Jesus. Twakwĩra nĩ wega tu. Niguo Ngai. Twakwĩra nĩ wega hwainĩ wa ũmũthĩ tu. Niguo Ngai. Twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku mũtũũra muoyo. Jesus. Hwainĩ wa ũmũthĩ tu tũka gũkwĩra nĩ wega tu. Tũka tu gũkuogoera tu. Tũka tu gũtuĩka na igongona rĩa gũkwĩra nĩ wega tu. Yes, Jesus. Nĩ wega tu Ngai. Nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wikendi ĩyo yothe mũtũũra muoyo. Tũrakwĩra Ngai nĩ wega. Tunaliheshimu jina lako Yesu. Hwainĩ wa ũmũthĩ We worship you. we tũratwarana hamwe nawe, we tũrathathaiania hamwe nawe, we tũrathaitha Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kana hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ twĩ hamwe nawe. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. You are Tũrarĩria ngoro iria cinamĩte hwainĩ wa ũmũthĩ. Niguo Ngai. We worship you, Jesus. Tũrathaithana Ngai We kana give you tũrathathaia praises, Ngai Jesus. na ngoro iria You are worthy of all the praises, Jesus. ciĩ thĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twenda gũtuĩka tu How excellent, Jesus. akinyia akiugo kĩa Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũkorwo tu na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. We worship you, Jesus. Kwĩna ũrĩa We worship you, Jesus. ũrateire wĩra wake wikendi ĩyo hĩtũku kana wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte kana mweri ũcio ũhĩtũkĩte. Mwĩre tu nĩ wega, ena gĩtũmi We worship kĩa we ũte wĩra ũcio waku. Ana sababu ya wewe upoteze kazi yako hiyo. Tunaongelesha mioyo ambaye imetupa Jesus. watu wao Hallelujah. kupitia njia za accident. Oh yes, Jesus. Jioni ya leo tumekuja kukuambia tu, ambie huyo Mungu Jesus. ni asanti tu. Asante Yesu. Haujui ni nia ngapi ama ni vitu vingapi zilikuwa zimepangwa ndani ya maisha yenyu, ama ndani ya familia yako, ama ndani ya wale mumeitanishwa pamoja na wao. Jesus. Nduikana nĩ gĩkuũ kĩrabangĩtwo gĩkuue famĩlĩ ng'ima, Niguo. no Ngai ararega hamwe na inyuĩ. Asante Bwana. Mwĩre tu hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ thengio. Thank you. Asante Yesu. Umwĩre tu ndaiga baba nĩ wega tu Nasema asante. nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Nĩgane wega Mwathani. kĩrĩa watũma tuone hwainĩ wa ũmũthĩ, Thank you Jesus. kĩrĩa watũma nyone mweri ũyũ wena nĩ andũ aigane. Asante. Mwambie ni asante tu,
Sisi tunakuambia ni asante Yesu. Mimi nasema asante. Ni mambo mengi yalikuwa yamepangwa ndani yetu, Asante. haukufanya yatimizwe ama yatimie. Asante. Mimi nasema asante. Turakwira ni wega tu. Asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. Kwa ajili ya mwezi wa 4. Asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. Umetuhurumia Baba yetu. Asante. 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 Mimi nasema asante. Amekulinda hiyo miezi yote. Asante. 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 Mimi nasema asante. Licha ya mambo yote mazito wapitia. Asante. Mwambie tu asante. Asante. Oh. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante. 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 Mimi nasema asante. Najua utatengeneza njia. Asante. Asante. Mungu wetu asante. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie tena. Asante. Umekuwa mwema kwangu. Asante. Oh. Asante. Mimi nasema asante. Umelinda jamii yangu Baba yetu. Asante. Asante. Wewe mwaminifu Baba. Asante. Mimi nasema asante. Najua utaniponya Bwana. Asante. Nitakwambia tu asante. Asante. Umenitoa bali Baba yangu. Asante. Oh, mimi nasema asante. Ninainua mikono yangu nikisema asante. Jioni ya leo asante. Ni asante Baba yetu. Asante. Mimi nasema asante. Asante kwa huyu nakuja kubadilishia hali. Asante. Jioni ya leo asante. Oh, asante. Mimi nasema asante. Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Asante. Asante. Tumwambie asante. Asante. Mimi nasema asante. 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 Asante.
nasema asante. Umenipigania vita, asante. Asante, asante, mimi nasema asante. Umetupa nafasi katika nyumba yako, asante. Kuna watu wanatafuta mahali, asante, wataingia wakuabudu Baba yetu, asante, mimi nasema asante. Jioni ya leo utamwambiaje Mungu wako? Asante. Amekuinua, amekuokoa, asante. Amekutetea, asante. Mimi nasema asante. Kwa ajili ya hiyo doa yako, asante. Mwambie tu asante. Asante. Hata kama kuna mambo unapitia machungu, asante. Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. Tuinue mikono yetu. Asante Yesu. Asante. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante. Asante. Asante Yesu. Asante. Kwa wema wako Yesu. Asante Yesu. Mimi nasema asante. Mwambie kwa wale walitaka uishe, asante. Mwambie asante jioni ya leo. Asante. Amefanya uone uhai. Asante Yesu. Mimi nasema asante. Ulikuwa umepangia mabaya Yesu. Asante. Mungu akukubali uone mabaya. Asante. Mwambie asante jioni ya leo. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante. Asante. Wale walipanga uone mabaya, asante. Wakulitaka uzimie, asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante. Asante. Kwa nchi yetu, asante. Mwambie asante. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante Yesu. Asante. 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 Hata kama nimepoteza kazi zangu, asante Yesu. Mimi nasema asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante jioni hii leo. Asante Yesu. Asante. Kwa familia yako Yesu. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie kwa huduma yako. Asante. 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 Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Mimi nasema asante. Amewachilia uponyaji wake Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. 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 Mimi nasema asante. Kwa uponyaji wake wa siku hii ya leo. Asante Yesu. Asante. Asante. Asante Yesu. Mimi nasema asante. Tumenyenyekea miguuni mwako Yesu. Asante. Jioni ya leo tunakuambia asante. Asante. Tunakuambia asante kwa wema wako. Asante.
mimi nasema asante. Tulipangiwa mabaya, walipanga tuzimie, walitupangia tuishe. Mungu uje tuishe. Tumekuwa tuna Yesu, tunaongelesha mioyo ambaye imepoteza watu wao siku hii leo. Tunatia mioyo ambaye wewe ambaye hauna kazi mahali hapo, mwambie ni asante tu. Kuwa na dhabihu yako wa kumwambia ni asante. Kuwa na wakati wako wa kumwambia ni asante jioni hii ya leo. Haujui kupitia madhabahu haya ama kupitia dhabihu ambayo unamwambia asante. Panaelekea kutoka kazi siku hii ya leo. Panaelekea kutokea wokovu wake siku hii ya leo. Panaelekea kutokea nguvu zake za uponyaji siku hii ya leo. Kuwa na wakati wako kumwambia ni asante. Kuwa na wakati wako kumwambia tu ni asante jioni hii ya leo. Mwambie ni asante. Haujui ni mangapi yalikuwa umepangwa katika maisha yako. Haujui ni mangapi ulikuwa umepangiwa katika familia yako. Asante. Haujui ni maneno magani yamenenwa kupitia familia yako. Asante. Mwambie ni asante tu. Mimi nasema asante. Kwa kupigana vita vyako. Asante. Asante Yesu. Asante. Tumenyenyekea miguuni mwako. Asante. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Mimi nasema asante. Asante. We worship you. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Mimi nasema asante. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Asante. Thank you Jesus. Mimi nasema asante. Thank you Jesus for this day. Asante. Yes. Asante. Asante. Mimi nasema asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Unaweza mambo yote Baba yetu. Asante Yesu jioni hii ya leo. Jesus. Tunakuambia ni asante. Jesus. Tunakuambia ni asante. Tungeulizwa, hatungelijua unataka kunena nasi kupitia njia kubwa hivyo. Jesus. Hatungelijua unatuambia tukwambie ni asante tu. Mimi nasema asante. Tunakuambia ni asante. Asante. Pokea sifa. Asante. Asante Yesu. Asante. Mimi nasema asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Ninasongea. Thank you Father. Ninasongea chini
ya mbinguni mwako Baba, ninasongea, umepigana zetu, ninasongea kwa vita ambao umepigana familia yangu, ninasongea asante Yesu, chini ya mbinguni mwako Baba, tunasongea Yesu, mwezi huu tunasongea, asante Yesu, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, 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 ndivyo Yesu, chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Mwambie umesongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. mwambie huu mwezi unatamani atimize. tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea. Tumwambie kwa sauti moja, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. tunasongea, Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. tuko na tamanio tutimizie. Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Ninasongea, ndivyo Yesu, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea. Tamani unitimizie, Ninasongea katimiza ombi na dua yangu. chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tamanio langu Baba, Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. na kwa maana tumesongea mbele zako Baba yetu. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Baba yetu tumesongea mbele zako, nasi tunaomba Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. ningetaka tumwambie, maana tumesongea. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. tumesongea Baba, timize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Maana tuko mbele zako Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Ombi langu huu mwezi, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, katika huu mwezi Baba, mapenzi yako katika familia yangu Baba, Baba yetu wa mbinguni, oh, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi
Oh, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu, yatimizwe mapenzi yako yatimizwe mapenzi yako yatimizwe maombi yangu yatimizwe maombi yangu yatimizwe maombi yangu yatimizwe maombi yangu yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mwambie mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Tamanio letu, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, natamani Bwana mapenzi yako wacha ikatimie katika haya maisha. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Tunainua mikono yetu tukisema, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Kuna maombi nilikuomba Baba yangu, kuna mambo nimeishi kutamani utimize Baba. Naomba Baba katika umwezi, wale wote wako nyumbani, ambia Mungu wako mapenzi yake yatimie katika maisha yako. Wacha akatimiza dua na maombi yako. Mwambie yale yote umeishi kuombea, mapenzi ya Mungu yakatimia. Tumesongea mbele zake jioni ya leo, wacha yakatimia, wacha akajibu maombi, maana anasikia. O Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Wacha yakatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Kuna watu wanapitia uchungu jioni ya leo. Kuna watu wako na tamanio. Kuna watu wamegojea, wamechoka. Jioni ya leo naomba Mungu wetu ukawatimizia. Kuna mambo wameishi kuomba Baba yetu wa mbinguni, watimizie huu mwezi wa 4 Baba yetu. Baba, mwezi wa kwanza ulipita Bwana, wakakuomba, hakuchoka kuomba. Mwezi wa pili wakaomba pia, mwezi wa tatu wakaomba pia Bwana, na pia wako mwezi wa 4. Naomba ukawakumbuke Baba. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Ndugu na dada, jioni ya leo thini wa dini diku etikia Ngai no acenjie muturira waku. Etikia Ngai no ahingie maundu mau turĩtie hoete. Twanjĩrĩrie na kũmwĩra nĩ thengio. Ndukananoge kũmwĩra nĩ thengio. Ona kwĩkora na kũmwĩra nĩ thengio, karigwo nĩ atĩa akĩte, mwĩre tu nĩ thengio. Ana uwezo wa kutimiza hayo mambo unaona mangumu katika maisha yako. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, Anaweza mapenzi yako yatimizwe. katika maisha huyu ndugu, mapenzi yako
yako yatimizwe. Mwambie Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, mapenzi yako yatimizwe. Yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. mapenzi yako yatimizwe. una uwezo wa kutenda miujiza Baba yetu. Tenda miujiza. Oh, atatengeneza njia kwa ajili yako. Yes. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mwezi huu aide tutambirie, najua Bwana anatengeneza njia. Mwambie hivyo pahali ulipo, anatengeneza atatengeneza njia kwa ajili yangu. atakufungulia njia kwa ajili ya kazi. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kwa ajili ya huyu mama, najua Bwana anatengeneza njia kubwa, anatengeneza njia kwa ajili yangu. kwa hawa vijana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. kwa ajili umefika mwisho. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Mwambie tu hivyo, atatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mwambie tena, Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mungu atatenda, anatafungua milango kwa ajili yako. Bwana anatengeneza njia, wewe ambaye umefika mwisho, anatengeneza mambo ambayo umeshikuombea njia kwa ajili yangu. anatengeneza njia. He is a miracle working God. Anatengeneza njia kubwa, anatengeneza njia kubwa kwa ajili yako. Ningetaka tumwambie he is a miracle worker. Anafanya mambo ambayo binadamu hawezi. Atatuma mtu kwa ajili yako. Oh yes, Jesus. Ngai no eke kiundu nigetha we uteithike. Oh yes. Ngai no eke kiundu nigetha we uhone. Hwaine wa umuthi miracle worker.
You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. This man, miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. In my life, come and do a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. He can change your life. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change a destiny, my destiny today. You can change, Lord. Come and change a destiny, my destiny today. What's more to my destiny changer? Yes, Jesus. You are a destiny changer. Yes. He can change your life. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. He can change your life. Destiny changer. You are a destiny changer. Today, come and change a destiny today. You are powerful, Lord. Come and change a destiny today. You are a destiny changer. Jesus. Come and change my life. I worship you, Jesus. You are a destiny changer, Jesus. Come and change my job. Turariria ngoro citarĩ na wĩra. Turariria andũ
matiũĩ mararia kĩũtukũ. Tũrarĩria ngoro iria citirĩ mbere kana thutha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai. Tũrakwarĩria we wĩ hau. Ũrona Ngai waku ta gũtiganĩrie. Oh Jesus. Tũrarĩria ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa ũtungata. Tũrarĩria ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya nĩguo nĩ ũndũ wa kũũrwo nĩ andũ ao kana nĩ andũ ao. mekĩre hinya Ngai. Tũrarĩria ngoro ĩ hau nĩguo Mwathani. nĩ ũgeretie kũiga wĩra ũkarema. nĩguo Ngai witũ. Tũrarĩria ngoro ĩ hau Jesus. ũkamenwo nĩ andũ anyu, Yai Baba. Jesus. ũkamenwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, Jesus. ũkamenwo nĩ aciari aku. Nĩ ithuĩ twoga gũkwĩra ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũmenye Ngai ndakũmenete. We ona ũrona ta ũriganĩirwo nĩ Ngai, twoka gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, ndarĩ arariganĩrwo nĩwe, nĩguo. ndarĩ arariganĩrwo nĩ marĩa ũragerera, ndarĩ arariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa we ũragerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩguo Baba. ndarĩ arariganĩrwo maita marĩa we ũrarĩire. nĩguo Ngai. Kwĩna ũrĩa ũramũkaĩra nĩ ũndũ wa school fees cia ciana ciake. Twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arauga ndarĩ arariganĩrwo nĩwe. It's a destiny changer. Nĩ Ngai wa kũgarũrania maũndũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twamwĩra nĩ destiny changer. Ona we mwĩtĩkie wĩ hau hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩguo Ngai. no mwĩre tu it's a destiny changer. Umwĩre tu we na ngoro yaku, Ngai nĩ ndamenya you are a destiny changer. nĩguo Ngai witũ. tũgũtĩa Baba. Jesus. You are destiny changer. We ona we wĩ hau ndũrĩ na wĩra, umwĩre tu we na ngoro yaku, Ngai you are a destiny changer. No agarũranie maũndũ mothe ũtukũ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai. Jesus. Rũciũ kĩroka ũroke wĩra. Ngai wĩ mũnene Baba. We wĩ hau biacara yaku nĩ thũku, ndĩrenda tũmwĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai nĩ njũĩ wĩ mũgarũrania wa maũndũ. nĩguo Ngai. Rũciũ gũkĩa wĩka magegania Ngai. eke mageganie thĩinĩ wa wĩra waku. We wĩ hau nĩ ndwari iragũthumbũra kwa mĩaka mĩingĩ, Ngai arauga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndaremetwo nĩ kũhonia andũ ake, Oh, nĩguo Baba witũ. twagũtĩa Ngai. ndaremetwo nĩguo Ngai. gũkĩria cionje, nĩguo Ngai. Jesus. ndũremetwo. ndaremetwo kũhonia nĩguo Ngai. nĩguo Baba. ndwari, nĩguo Ngai witũ. ona cia bamĩrĩ, ndaremetwo arauga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndaremetwo. Arenda tu tũmũcokerie ngatho tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arenda tu tũmũcokerie ngatho tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
na tumwire tu Ngai wi mundu wa kugarurania no ugarure mundu yule ambaye hangetakikana na mfanya kupendeza. Kweli Baba yetu. Ati no agaruranie maundu thiini wa mucii waku uramwita, arauga ni akugarura maundu thiini waku we uracaria wira, arauga ni akugarurania maundu kuri we uramwita ni undu wa ndwari, arauga ni akugarurania maundu kuri we uramukaira ni undu wa ciana ciaku. Arauga ni akugarurania maundu kuri we muciari urarira ciana ciaku ni undu uria cianangitwo ni njohi. Arauga ni aroka kugarurania maundu thiini wa mucii waku we, thiini wa utungata waku kuri we ndungata ya Ngai urakinyite handu korwo ni hinya. Toka gukwira hwaini wa umuthi tu toka tukurehe message ya Ngai hwaini wa umuthi, kana gukinyia ndumiriri ya Ngai hwaini wa umuthi, gukwira we kuri mundu wa Ngai kana ndungata ya Ngai. Kuri we uranyururio muno, kuri we uragirira mathina, arauga ndori aratiganiria ndungata ciake, ndari atiganirie ndungata ciake na gutiri hindi agatiganiria ndungata ciake. Arauga he hamwe nawe thiini wa wiro-ini ucio uragirira. Kire ni kuguthaitha tu mwore wa ithe witu kana mwore wa ithe witu, ndugatiganirie Ngai uyu, tukone ni aikara umutiganirie, tukone ni acererwo ni kuhingia kiraniro ciaku kana ciraniro ciaku kana mabataro maku uhodoke uthie. Arauga he hamwe nawe hwaini wa umuthi, e hamwe na ciana ciaku, e hamwe na mucii waku, e hamwe na bururi waku. Umiriri hari Ngai, mutwarane nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithu ni twakwira ni wega tu Ngai, twakwira ni wega tu Ngai, ni undu wa gwikira ndumirio thiini witu ati ya gugucokeria ngatho tu, ya gukwira tu ni wega, ti undu ati turabangite. No we ni we wekira ndumiriri thiini witu ya gukwira tu ni wega ni undu mweri uyu wa kana twakwira ni wega tu Ngai. Amukira ngatho citu, amukira ngatho citu tu Ngai, ni twakwira ni wega na kiriki kuhoya tu Ngai. Ikithu twage kuonekana mbere ya maitho ma andu aku Ngai
eheria maritwa maitu maria mangirugama mbere ya andu aku. Eheria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrĩa ĩngĩrũgama mbere ya andũ aku. Mahinge maitho matikone nĩ ithuĩ, mone nĩ we tu Ngai mũtũũra muoyo wĩ thĩinĩ witũ. Twagũthaitha tu ndũgetĩkire twĩhũre tu gĩthũri tuge nĩ ithuĩ. Twagũthaitha tũhinge matũ, tũhinge maitho ma kuona atĩ nĩ ithuĩ. Reke tuone nĩ guoko gwaku na tha ciaku. Twagũthaitha tu hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũgĩthiĩ gũtirihĩra kana kũrĩkĩrĩria, tuhoya tu favor yaku na guoko gwaku twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ngwenda tu ndungata ya Ngai George ututware breki. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie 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 Bwana, ninatamani kufika. Katika huu mwezi nitangulie Bwana, ninatamani kufika. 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 Twahoya Ngai atutangulie katika maisha yetu. Ngai natuteithĩtie muthenya wa muthini wa dini ndiku ya guthathaiya turamwambararia na tukamutia ni mahinda mau athiĩte atuhete ma kumwambararia ni undu ucio we mũrori wa Theophilus. Ngai agwĩkega na thina mbere na gukwambararia. Tukwamba ku break ndagĩka ĩmwe tucokererie tuthi na mbere na guthathaiya Ngai witũ. Ngai ũmũro mũrathima. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera
Tũkĩgetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩnduĩrĩtie ngaruthuria, ona ngakorana ngacama wega ngaũtaũtia, ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Eniwe Ngai mũthemba mwega, ũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya. Mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega. Eniwe Ngai mũthemba mwega, ũtwĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya. Mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega. Eniwe Ngai mũthemba mwega, ngũkundĩte ona cama wega wĩ wa ibei. Mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria we nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, wĩ mũrigitie mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe
muthemba mwega Anyway, Ngai muthemba mwega weretie ona sama wega wewa Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega gotweretie ogasama wega mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega gotweretie ona kamorega mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega gotweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega gotweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega mirimo yothe winĩũonagio ngoro meciria we nĩũonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya wĩ mũrigitie muthemba mwega. Thank you Jehova kĩgongona gĩa ũthingu nĩtwacoka mbere yaku Jehova nĩtwanyiha mũno tuga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai twagũtĩĩa Mwathani nĩ hau tũrutĩte Mwathani na ũgatũkinyia haha na ũgatũtua matigari ma wĩra waku Jehova kĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwamũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũgũthathaiya Jehova. Thank you Jehova nĩ ũndũ wa cũĩ na Mwathani andia-inĩ ndukũ cia gũgũthathaiya Mwathani nĩ twagũthathaiya mũno Mwathani hamwe na mwĩroreri witũ Jehova. Ririkana mwĩroreri witũ Mwathani harĩa hothe arĩ kĩgongona gĩa ũthingu Mwathani mũririkane Mwathani nĩ gũthathaiya gũkũ Mwathani rĩrĩ nĩ igongona Mwathani twaruta Mwathani reke rĩgũkinyĩrĩra rĩna mũtararĩko mwega Jehova Mwathani twahoya ũtuĩke wa gũtũigua Jehova na gũtũmenyagĩrĩra Ngai tũririkanage Mwathani tondũ wĩ Ngai ona TV ĩno Mwathani twamĩiga mbere yaku Jehova twaiga Theophilus moko-inĩ maku Mwathani twamĩhitha thĩinĩ wa thakame yaku Jesu Kristo hamwe na bandi ĩno twĩnayo Mwathani nawe kũhũngũmwo na goci ciaku twahoya kũmenyererwo nĩwe kũrathimwo nĩwe Ngai twahoya kaba yaku na hinya waku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndawa ndetĩkia. Amen. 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 Mwathani agocwo nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya kau na kahinda kau atũhe thĩinĩ wa gũthathaiya nĩtũramwĩra nĩ wega nĩakoretwo mwĩhokeku na agakorwo mwega. Thengio mũno we wanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook, YouTube na thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai akũrathime mũno na igue ihoya rĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na Bishop Lecho wa Kuria na Ngai nĩakũmũrathima na mwĩke maũndũ mega mũthenya ũmũthĩ tuma na Apostle Ruben harĩa mũico. Thank you. Tuma na Pastor David na tuma na Evangelist Georgie tuma na Kamau cameraman witũ etagwo Pro na producer witũ agetwo Kush
Ngai amũrathime mũno ona inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ mwĩ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na akorwo hamwe na inyuĩ. Thank you. Wow. Amen. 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 Goodbye. God bless you. Shalom. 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 Oh, hallelujah. Oh, ananiwazia mema huyu Yesu, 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 oh, ananiwazia mema huyu Yesu, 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 ananiwazia mema huyu Yesu. Haleluya, ananiwazia mema. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza fadhili zake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. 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 Wamasai tuimbe na tumsifu Bwana, Wamasai tuimbe na tumsifu Bwana, na Waluya tuimbe na tumsifu Bwana, Waluya tuimbe na tumsifu Bwana. Imba Kiluya sasa, tuimbe na tumsifu Bwana, tuimbe na tumsifu Bwana, na Waluya tuimbe na tumsifu Bwana, na Waluya tuimbe na tumsifu Bwana. Theophilus tuimbe na tumsifu Bwana, Theophilus tuimbe na tumsifu Bwana, wateule tuimbe na tumsifu Bwana, wateule tuimbe na tumsifu Bwana. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, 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 ate Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Theophilus TV, Murata wa Ngai.